Zoo siab tos txais tsoom saib txhua leej txhua tus. Zoo siab rau qhov uas nej tuaj txog rau peb Tshuaj Cawm Seej TV tshooj YouTube. Vam thiab cia siab tias txhua yam peb piav thiab qhia nyob rau hauv peb tshooj YouTube no nws yuav muaj nqis rau koj tus kheej thiab pab tau koj thaum koj raug kev phom sij, kev muaj txiab muaj nam. Yog pom zoo raws li koj siab xav thov txhawb qab peb thiab. Ua tsaug. Lus ceeb toom, kuv cov video piav txog tej dej tshuaj nyob rau hauv kuv tshooj YouTube no yog tso ua kev kawm xwb. Yog tias leej twg nej yog kws tshuaj, ces kuv qab siab tso rau nej siv, vim kuv ntseeg hais tias nej yeej txawj siv tej dej tshuaj thiab txawj xyuas tej mob yom. Tab sis yog hais tias nej tsis yog ib tug kws tshuaj, lossis nej tsis tau txawj siv tej dej tshuaj, tsis pom qab txog kev siv na yom, ces nej tsis txhob lam tau lam siv. Vim hais tias nej tsis tau paub txog ib tug mob nws mob li cas thiab nws mob sib mob nyav, nws mob pes tsawg yam, nws lub cev puas tseem muaj zog tiv tau tus tshuaj es koj muab rau nws haus ntawd. Yog li ntawd, yog tias nej xav tau kev siv lossis nej xav siv no yom, es ua ntej nej yuav tsum tau sau ntawv tuaj rau kuv tshooj Facebook hais tias Tshuaj Cawm Seej TV lossis sau ntawv rau hauv qab kuv zaj video, kuv cov video. Kuv yuav nug nej tseeb tseeb txog nej tus mob ua ntej thaum kuv yuav pub nej siv. Yog nej tsis mloog lus, tsis mloog kuv hais, thaum muaj teeb meem lawm nej yuav yog tus txhaum. Ua tsaug ntau. Noj qab nyob zoo txog rau ib tsoom phooj tsoom ywg thiab tsoom saib txhua txhia tus. Hais txog rau ntawm tus raws liab na yog tus uas kuv tso peb pom nyob rau ntawm no, nws yog tus raws liab yom. Tus raws liab ntawm no mas kuv ntseeg hais tias feem coob peb yeej paub txog. Tus raws liab no nws yog ib tug uas peb kheev coj coj los ua zoo nkauj na, nyob rau ntawm peb Hmoob na yog, thiab lossis mab Suav los kuj kheev coj coj los ua zoo nkauj. Thiab lossis uas lawv cov txawj txawj siv ces lawv kuj yeej paub tias coj ua zoo nkauj thiab coj coj los siv na. Ces hnub no kuv yuav ntawm zaj video no kuv yuav piav rau peb sawv daws txog rau kev siv txog rau ntawm tus raws liab ntawm no. Tus no yeej yog ib tug uas zoo kawg nkaus li thiab no ib tsoom saib nrog rau tsoom phooj ywg sawv daws na. Yog nej cov txawj txawj ces nej yeej paub lawm, tab sis cov tsis tau txawj ces kuv ntseeg hais tias nej yeej tsis tau paub txog thiab. Thiab kuv ntseeg hais tias peb cov uas Hmoob mas feem coob yog cov tsis tau txawj xwb yom. Kuv tus kheej kiag los kuv yeej tsis txawj ho ntau txog tej yam no thiab na. Ces hais txog cov raws uas liab ntawm no mas nws kuj muaj li ob hom na. Ib hom ces nws kuj txaij kua liab, ib hom ces kuj liab ploog zoo li no na. Ces ob hom no puav leej zoo ib yam, uas muaj ib hom mas nws kuj zoo ib yam li no tab sis hom ntsuab na yom. Yog cov yam no yog yam me na, yam loj mas nws kuj muaj nws thiab yom, yam no yog yam me. Ces tus uas raws liab ntawm no nws kuj yog ib tug zoo kawg nkaus, zoo tau ntau yam muaj nqis kawg thiab. Tshwj xeeb uas qhov uas zoo tshaj plaws kuv xav piav rau tsoom phooj ywg nej sawv daws yog zoo rau tus neeg uas xws li koj tso zig liab lossis yog koj tso quav liab yom, es koj mob plab tso quav liab lossis mob tso zig liab no ces koj mus muab tus ntawm no coj los rhaub rau koj haus. Koj mus muab kiag li ib teg, muaj li ib ntig ntau los muaj li ob ntim no, koj muab coj los hli peb ntim dej coj los rhaub. Ces rhaub kom kua nyeem nyeem kawg nkaus li, koj muab coj los haus, ces nws yuav pab tau koj kawg nkaus li na. Tus raws liab no yog ib tug uas zoo kawg thiab, tab sis nws tus kuab mas kuj seej seej kawg tsis iab kiag li yom. Dhau qhov no lawm no yog ces tug no kuj yog ib tug uas zoo rau tus neeg uas xws li koj tso zig los dawb no yom, lossis los paug no yom, thiab lossis yog koj tso zig mob mob, mob kev tso zig no, koj mob koj tej kev tso zig, thiab lossis koj ho muaj pob zeb nyob rau hauv uas txeeb zig no yom. Tus no yog muaj nyob rau hauv raum nws ho yuav raws tsis tau, tab sis muaj nyob hauv txeeb zig nws ho yuav raws tau no yom. Ces tus no kuj yog ib tug uas zoo raws zeb nyob rau hauv txeeb zig thiab yom. Thiab uas tug ntawm no nws kuj tseem yog ib tug uas xws li zoo kawg rau tus neeg xws li koj noog, koj mob pob qas o thiab, koj noog lossis koj mob qas o, tus no mas koj uas muab tus no coj los tsau zib mus haus na, lossis koj muab coj los uas rhaub kom nyeem nyeem kawg nkaus na. Yog koj tsis rhaub mas koj muab tuav xyawv thaj, koj muab tuav mog tuav xyawv thaj kom, uas tuav xyawv thaj kom nws mog mog kawg nkaus, ces koj muab coj los uas noj na yom. Ces ib zaug koj noj muaj li uas ob kaug, ib zaug koj noj xws li koj mob pob qas koj npuav kom yaj zuj zus, npuav es kom nws uas los cov kua los tom pob qas mas koj mam nqog xwb na, ces yuav pab tau koj kawg nkaus li na. Ces uas dhau qhov no lawm yom, tus uas raws liab ntawm no kuj yog ib tus uas zoo rau tus neeg uas xws li koj mob plab, mob plab hle thiab na, kuj yog ib tug uas zoo kawg rau koj mob plab hle thiab. Yog mob plab hle ces koj muab tus ntawm no coj los rhaub haus lossis muab coj los tsau zib mus haus ib yam li tus raws loj na yom, ces nws kuj zoo kawg nkaus li tab sis nws zoo tsis cuag tus uas raws loj na. Ces dhau qhov no lawm yom, ces tus uas raws liab ntawm no kuj yog ib tug uas zoo rau tus neeg uas xws li koj mob qhov muag liab thiab na. Koj mob qhov muag liab mas koj mus muab tus no muab coj los rhaub los ntxuav ne, ces nws kuj zoo kawg nkaus li thiab na. Ces ntawm no yog tag nrho kev siv los txog rau ntawm tus raws liab no. Nws kuj yog ib tug uas zoo thiab muaj nqis kawg, zoo tau ntau yam heev. Ces piav li no qhia rau ib tsoom phooj ywg nej sawv daws no yom. Vam thiab cia siab tias sawv daws ho uas to taub thiab ho muaj nqis rau sawv daws thiab yom. Sawv daws ho pab nias tsa taub tes ua dej siab rau kuv thiab. Yog peb muaj moo sib pom nyob rau ntawm kuv cov video lossis nyob rau saum huab cua no lawm yom. Ua tsaug rau sawv daws na.